Mari kita simak berita media nasional Mitra Polisi TV Online terkini, cepat, tepat, transparan. Salam liputan, salam Indonesia. Semarak Kemerdekaan RI. Liputan media Mitra Polisi TV Online, Rabu tanggal 2 Agustus tahun 2023, jam 19 dari Kampung Sesepan Desa Sindang Sari, Kecamatan Ciranjang, Cianjur. Alvina, seorang mualaf yang masuk Islam di tahun 2019 yang tinggal di Kampung Sesepan, Desa Sindang Sari, Kecamatan Ciranjang, Cianjur, rumah bagian dapurnya ambruk akibat hujan deras dan angin kencang pada jam 18.30 WIB. Komunitas peduli mualaf dan duafa sangat kaget ketika saat itu lagi makan bersama suami dan seorang anak yang berumur 5 tahun mendengar suara reruntuhan di bagian dapur rumahnya. Selain itu pula genting bagian depan juga berhamburan, akibat terpaan angin yang sangat kencang disertai hujan. Harapannya semoga ada bantuan dari donatur atau pihak pemerintah yang bisa bantu untuk memperbaiki dapurnya yang ambruk, juga beberapa bagian rumah yang sangat mengkhawatirkan, takut ambruk karena lapuk. Media nasional Mitra Polisi TV Online, publikasi terdepan. Sebelum lanjut berita mohon bantu pijit like dan subscribe, agar lancar pemberitaan. Terima kasih. Liputan Jurnalis Cianjur, Agus Setiawan melaporkan, Editor, Pimret Media Mitra Polisi TV Online.